Oke guys, hari ini tadi maunya saya itu hanya lari, tapi berhubung cuacanya bagus, saya memutuskan balik untuk mengambil pancing saya di rumah. Lihat guys, dari habis badai 3 hari yang lalu, 2 hari yang lalu, sama kemarin cuacanya pancing kayak ini. Wah, nah guys. Oke, di dermaga Kedonganan semuanya main soft lure. Di pinggir air masih belum naik tinggi, tapi suasana di hari ini kita main soft lure. Gimana bang? Ya, mumpung cuaca lagi bagus-bagus ya. Mungkin agak silau sedikit ya. Pak Semon. Oke guys, saya nggak sengaja. Saya sedang bermain soft lure, namun burung ini mengikat soft lure saya. Ke burung kita lepas ya. Oh, dadah. Bye bye. Setelah mancing di dermaga lebih enak kita ke makan nasi pecel. Oke, makan nasi pecel di daerah pasar ikan Kedonganan ya. Lewat sini ya guys ya, murah meriah. Ceng, kita makan nasi pecel guys. Daerah sini guys ya, kita makan nasi pecel. Ini yang punya guys, rondeng, ayam, sapi, kerang, pecel. Saya makan di sini bu ya. Ini porsi 15.000 guys ya. Ada teri, mie, sayur, pecel, serondeng isi daging sapi dan daging sapi.